Bueno chicos, ya terminé la carpa. ¿Y qué les parece? Pasen, pasen. Yo quiero la punta, yo quiero el medio. No, yo quiero la punta. Regla 1 cuando se arma una carpa. El que armó la carpa elige primero. Para los que no sepan, en la punta siempre uno se caga de frío. Así que sí, Lauti, vas a la punta. No, pará, no sabía. Aparte, si hay algún ataque de un oso, sos el primero que agarra. Después el medio es el lugar más calentito. Así que le toca al jefe, a mí. No, yo quería el medio. No, a vos te tocan los pies, Dani. Oh, re calentito, ¿no? Sí, cuando Lauti tenga ganas de cagar a las 3 de la mañana, adiviná quién tiene que pisarle la cabeza para salir. Y por cierto, Franco, vas a la otra punta. Bueno, podría ser peor. Sí, que por cierto, va a ser la punta que vamos a usar si alguien se está cagando o se está meando de emergencia. Sí, después tapamos el sorete con alguna mochila, quédate tranquilo. Buenas noches, chicos, disfruten. Lauti, te cagaste. Perdón, ahora lo tapo con la mochila.